A hmun lomi minung hi Pathian in a hmun lomi leilung ah in ret nain tuizan caan tiang nunnak thaw in zuah i nung le dam tein Thuthangṭha thawn a fekmi hmun camcin dingmi umsun a thu thawn thazaang la tlang thei dingah caan ṭha caan sunglawi Pathian in pek ruangah Pathian hmin ka thangṭhat si. Leitlun kil li ummi Pathian minung pawl hi online thuthlahmi hmangin, sermon hmangin thazaang rak latu nan zate tlunah Pathian i thlarau lam i thluasuah khal thleng hram aw sehla ti beiseinak tum zet thawn nan kut khal ka lo kai hai fawn si. A liamcia caan ah John bung 1nak cang 1 ihsin cang 51nak tiangah ṭhum aw in ca in thazaang lak tlangnak kan rak nei zo i, sermonnak taktak in nei leh sal in John bung 1 cang 1nak ihsin cang 13nak ah ṭhum aw in minung phun thum timi thulu hmangin thazaang lak tlangnak kan nei zo. A voi hnih sermonnak ah cang 14 ihsin cang 40nak ah ṭhum aw in Jesuh thu i theihternak timi ah thazaang laknak kan nei tlang leh sal. Jesuh cu ni khatnak ah zotin, ni hnihnak ah, ni thumnak ah ziangtin a thu an rel timi parah ṭhum aw in ni hnihnak ah thazaang lak tlangnak kan nei. Sermon voi thumnak ah cun cang 41nak ah ṭhum aw in hriakthih famkim puithiam a si, siangpahrang a si, cun profet khal a si timi ṭhum aw in thazaang lak tlangnak kan nei zo. Tuizan ah cang 35 kir leh sal in 51nak tiang i thuhlawm a simi dungthluntu hmaisa bik pawl i thu hmangin thazaang laknak kan nei tlang leh sal ding i Cathiang siarnak ka run nei hmaisa ding. John bung 1 cang 37. Cule cuih dungthluntu pahnih cun Jesuh i ṭong cu an thei i Jesuh cu an thlun. Cang 40. John i ṭong a rak theitu le a thluntu mi pahnih lak i pakhat cu Simon Peter i naupa Andrew si. A thu thianghlim thluasuah petu Pathian hmin thangṭhat in um seh. Amen. Tuizan ah dungthluntu hmaisa bik pawl ti hi kan thutlangtar si ding i cumi sung ihsin pakhat nun hmangin thazaang laknak kan nei tlang ding. Matthai bung 10 kan zoh tikah dungthluntu 12 pawl i thu kan hmu ding. Cule John bung 1nak ah cun dungthluntu panga mi hmaisa bik pawl i thu kha a run langter i cu pawl cu Andrew, cun hmin langter lomi dungthluntu le Simon Peter le Philip le Nathanael tla an si. Cuih minung panga dungthluntu hmaisa bik pawl lak ihsin pakhat Andrew timi pa i thu hmangin tawiten thazaang lak tlangnak kan nei ding. Andrew ti i hmin sullam cu Greek hmin in paral ṭha ti a si lo si le pacang ṭha tinak si, miral ṭha ti a si lo le pacang ṭha, pacang ṭha kan ti ding maw? Kawl ṭong von hlang sela, yohciapi ta tinak si. A hmin sullam cu Jews mi pawl lakah hin amah i san lai ah kawhawknak i an uar em em mi hmin i a tel ve mi pakhat si. Amah lawngte Hebrew le Greek hmin cu si ve lo. Amah hi AD 5 in 10 lakkar i suakmi a si i, amah hi Simon Peter i naupa a si ti hi Bible in fiang tein in sim. Cang 41nak ah cun cumi a thluntu lak i mi pahnih lak i pakhat cu Simon Peter i naupa Andrew a si ti a ti. Curuangah Andrew cu Simon Peter i naupa a si. Cule cang 42nak kan van zoh peh sunzom a si le cu Simon Peter kha Jesuh in a hmin a rak kawh ah khan nang cu Cephas tiah kawh na si ding ti, Cephas tiah kawh na si ding ti a rak ti ah khan Jesuh in Peter cu Jonah i fapa ti a ti. Curuangah Andrew i pa cu Jonah a si tinak si. Simon Peter thawn unau an si ruangah. Cule Matthai bung 16nak cang 17nak khalah Jonah fapa a sinak thu kha kan hmu leh sal thotho. Cule cang 44 John bung 1nak ah cun annih hi Philip cu Peter le Andrew i khua Bethsaida a si a ti ruangah Andrew cu Bethsaida khuami a si tinak si. Cule Matthai bung 4 cang 18 kan zoh si le Peter te unau, Andrew te unau hi ngakai i pumcawm aw an si. Andrew cu survar, ngakai a si ti kha a thuanthu tawi zawng tein langter ka duh. A thu ihsin kan hmuh theimi pakhatnak cu John bung 1 cang 41 ah cun Messiah tiah kan hmu zo so khaw, Messiah kan hmu zo so khaw, tiah a ti, ti si. Messiah kan hmu zo so khaw timi cu, Messiah kan hmu zo so khaw ti a ṭong ah hin a rak pat tuk zo. Curuangah hin Simon, sorry, Andrew hi ziangvek minung a si ti le cu Messiah rak thei camcintu le a hmuh hlan ihsin rak hngakhlattu lak ih mi pakhat a si ti hi a pakhatnak ah langter ka duh. Ziang ruangah so Messiah cu an rak theih tuk ti le cu, thukham hlun ih profet pawl le Genesis ihsin Malakhi tiang an hlan minung pawl hmuahhmuah ih an rak aupi bikmi le an rak phuanmi bik cu an a laimuril minta thukham hlun ah siseh, an minta bik cu Jesuh Khrih rak si. Culai ahcun Jesuh ti hmin cun rak um lo hmansehla, Daniel bung 9nak ahcun hotu, cang 25nak ah hotu Messiah a rat tiang zerh 7 le zerh 60 le zerh 2 a si ding ti cu thei awla, tiah a ti. Messiah timi hi Daniel in a rak phuang cia. Cule cang 26nak ah, cule zerh 60 le zerh 2 hnuah Messiah cu thah a si ding, tiah a ti. Messiah a ratnak ding thu le thah a sinak ding thu tiang thukham hlun ih profet pawl in rak rel thluh. Cumi thu cu rak thei ve ringringtu le rak lehla vetu le Messiah a rak hmuh tik khalah lungawi em em ih Messiah kan hmu zo so khaw ti ih Messiah rak hngakhlattu pa a si ti hi a pakhatnak ah Andrew ih sinak hmangin thazaang lak awk ka duh si. Beiseimi thil tampi lakah uar um em em ih a rak hngakhlatmi cu Messiah a si. Leitlun ih thil dangdang si lo. Hitawk a mawi zet ih thazaang kan lak ding ka duhmi cu, anih a rak beiseimi le a rak hngakhlat em em mi cu Messiah a si, Khrih a si. Pahnihnak ahcun, cang 41nak ahcun, cupa cun a hmaisa bik ah a ti, cupa cun a timi kha Andrew si. A hmaisa bik ah amai upa Simon a hmu ih a hnenah, "Messiah kan hmu zo so khaw," tiah a va sim cih. Simon Peter hnenah va tlan in Messiah ih thuphuangtu si. A pakhatnak ahcun Messiah hngakhlattu si. Pahnihnak ah Messiah ih thuphuangtu si. A u Simon Peter hnenah, "Messiah kan hmu zo so khaw," tiah a va than. Cang 26 ih kan hung kir a si le, tipil petu Johan hnen ih zo na si ti sut ding ih thlahmi palai pawl hnenah Johan in, "Nan lakah cupa cu a um a si," tiah a rak sim. Cang 29nak ah, "Zoh uh, anih cu leitlun sualnak phortu a si," tiah a nolh leh sal lala. Cule cang 37 ah John in nasa tukin Jesuh thu a rak aupimi pa cu cang 37nak ah dungthluntu minung pahnih cun an thlun ih cumi ih pakhat cu Andrew si. Cupa cu cang 41nak ah amah lala kha Jesuh Khrih Messiah ih thu phuangtu le Messiah ih thu kan hmu zo so khaw ti ih va thantu ah a cangter ih a si. Cucu phundang in kan rel a si le cu gospel drama khal si. Cucu Christian mission ti khal in hitawk ah hin run langter sehla, a pakhatnak hin minung hi timlam a rak si. Minung hi timlam a si ih a hmaisa bik ih cuih Christian missionary tlawng cu khuitawk ah so rak din a si ti le cu ramcar ah khan rak din si. Zirhtu cu zo a si ti le cu baptisma petu Johan kha zirhtu saya rak si. Cule a zirhmi subject cu ziang so rak zirh ti le cu Messiah ih thu hi nasa zetin a rak aupi ih, phundang ih rel si le cu Doctrine of Christ pei cu Jesuh Khrih, Khrih thu hi nasa zetin a rak aupi. Minung cu timlam a si. Ramcar ah cuih timlam ti men lawngin tawp loin minung cu sersuah fel si. Ziangtin so dungthluntu ah rong cangter ei? A rak aupi rero mi kha a lak lo. Simon Peter i naupa Andrew le dungthluntu lak i mi pakhat hmin langter lo mi pa kha khan an run thlun chih. Curuangah minung timlam rak si, rak timlam rak si mi kha a rak hlawhtling i minung cu sersuah a si. Cule dungthluntu ah khan an cang i, cule cuih dungthluntu cun ziang a tuah ti le cu Messiah i thu kha a than sin. Dungthluntu hnen i phuan ding umsun Jesuh i thupek khal cu amah Khrih thu leilung tlun khuazakip i than ding hi dungthluntu pawl hnen i thupek khal a si. Cuih thu cu Andrew khal in a rak aupi mi cu si. Cule a pathumnak ah Andrew nunnak hmangin kan zoh theimi cu Messiah i hnenah midang i thu a thlentu khal a si. John bung 6 cang 8nak kan zoh a si le Jesuh i hnenah tlangpar ah cun mi an ra i minung 5000 rual ei ding in ding ti nei loin i rilrawng i an um lai caan ah Andrew in mi pakhat tein nga pahnih le sang panga nei a si tiah Jesuh i thu cu i Jesuh hnenah cuih thil cu mipi lainatnak thawn mi pakhat hnen i thil um thu cu Jesuh hnenah thlentu a si. Messiah hnenah midang thu thlentu a si. Cule i Passover puai, Lantak puai i Jesuh hin a dam lai ah hin John, leilung tlun tlanlen lai ah John bung 2nak ah Lantak puai rak hmang. John bung 6nak ah voikhat kan hmu leh sal i, cule John bung 12nak khal ah hin bung 11, bung 12nak khal ah rong lang leh sal i, cule cumi ṭum khal ah voi thumnak Lantak puai ṭum khal ah Jesuh ton an duh ṭum khal ah Philip in i Andrew hnenah a rak sim i, Andrew in Jesuh hnenah cun mi in ton an lo duh so khaw tiah Messiah hnenah midang thu thantu a si. Hi pa hi Messiah hngakhlaptu a si. Messiah i thu midang hnenah thlentu a si. Culawng si loin Messiah i hnenah midang thu a thlen sintu khal si. Annih hi AD 60 hrawngah Akhaia ram sung i khuapi Patras timi ah X cross, Jesuh Khrih cu thinglamtah in zazam phun in a thi. Sinain anih cun kei cu X pung in himi vek thinglamtah ah hin ka nunnak hi Bawipa i hrangah ka pe ding a si, tiah anih cu Jesuh Khrih ruangah thihnak a tuar tikah Marta in AD 60 hrawngah X vek a simi thinglamtah parah an thlai that i Khrih ruangah a nunnak a pe a si. Thil dang beiseimi a nei lo, thil dang buaipimi a neih thu hi kan hmu lo. A buaipimi pakhat cu a ra lai dingmi thukham hlun i rak phuanmi Messiah hngahhlap hi a si. Culawng si lo, a hngahhlapmi Messiah hmuh a si tikah cupa i thu cu midang hnen i than i a um ding le Khrih thu cu mi in an theih ding hi thupi zet i a ruattu a si. Culawng si lo, midang lala kha Khrih hnenah hruaitu khal a si fawn. Cuih nun cu Andrew i nun a si. Kan cawn tlak dingmi hrimhrim nun a si ti hi tuihsan ah Andrew i nunnak hmangin thazaang pek awk ka duhmi a si. Pathian in kan zate hrangah thu mal in sawmsak seh. Amen.